最後、これを最後の動画とします。CPU 同士の戦いを見てみましょう。どんな戦いをするのか特にここでね、なんか変えられるとかないんでね、まあ、もうやらないだろうし、ブロードキャスト、これでいいか、これ。はい。よし、コントローラーを置いてよ。私も観戦しよう。まあ出せないんだ。十字ボタン上でね、いろいろ出せるという情報が。それが出ないのか。それはちょっと。中パスでつない。真ん中パスしてたら入ったな。なんかいける。いけるパス。レーナードにパスできんか。大会の超副音声の副音声みたいな感じで見てみてくださいね。本当にお茶の間でこうプロ野球見てるみたいな感じで、ああそれ打ってんかで、坂本それ打ってんかみたいな、筒香それ打ってんかみたいな感じで、そこ投げるか、今のストレートかみたいな、今のスライダーだろうみたいな感じで、まあ最高が出たね。From downtown, Matthews has the eye and the confidence from three-point range that you just love to see. And the shot goes in, and it's all about the release. まあシステム的なもんが出たね。チャージングを狙って隙だらけになってしまったという。Well, Kevin, look, he thinks their long-range shooting can make all the difference, not taking anything away from the defense they're going up against. But he did say he'd be surprised if his guys didn't shoot a high percentage from outside. Pretty confident coach, Kevin. All right, thank you, David. It goes out of bounds. Last touch by Antetokounmpo. こういうとこはさすがに飛ばすけどね。Everly with the ball. And the call on the shot that sends him to the line. And Bones, he stands just 6'1", but Patrick Beverly rebounds like a forward. The fact that he's going to bring it mentally, GA, I mean, that's the huge advantage. I think if you're in the opposing locker room and you know you're going to get on the floor, Patrick Beverly is going to be right in your jock for every minute that you're going to be competing against it. Now here's Lopez. パスできんか、やはりそこパスできんな。おっと中入ったけど、ファウル返しましたね。いやーしかしちょっとね、やはりパスがあんまりできてないっていうのが目立ちますね。ポール・ジョージからですか。ここはどうするんでしょうね。振りかけて、おっとミドルシュート、プットバック。今のはいい選択ですね。私もやりますね。ポイントガードとね、自分がね、スクリーン読んで、で自分のね、ステップバック、だが入る。自分のね、マークマンスクリーンで離してもらって、で中で相手のセンターが待ってるんで、大体、まあ、その中行く前にもうミドルシュートを打っちゃう。そうすると相手のセンターは大体飛ぶんで、飛ぶとかなんかこっちにチェックしに来るんで、その時にね、こっちのセンターを中に送って、まあ入ればそれでいいし、入んなかったら入んなかったで、中に空中センター入れてリバウンド取ってもらえるっていうね、そういうね、戦法みたいなのがあるんですよ。
あれはいいですね。あ、これダメなんだ。そうなんだ。自分がやってないとこんな仕様になった。今とか飛ばしてもいいな、全然な。あ、どうする？あっと、ちょっと引っかかりましたね、味方に。シュート打てず。もう時間がないぞ。5、4、3。おっと打った。だが入らず。さあどうする？コーナーに行ったけど、ちょっとここ決めてみたかな。両チーム。奥のは誰だ？おっと、取った。なんか R ロペスになってる気がするんですけど、ブルックロペスじゃないの？ Now George Hill making me get out a box of tissues. Sweet teardrop there. お互いのチームエースが引っ込んでますね。Yeah, my expectations were that he was not going to miss that one. He handles that kind of defense, especially on the inside. Hill looking around. お、いいですね。Score the basket. His second of two attempts. まあ今のはディフェンスがザザッとというのもありますが。Gain some ground to take advantage of and slices to the rim and システムの穴をついたということで。さあどうするんだい？どうするんだい？スリーだがこれは難しいですよね。難しいシュートですね。さあどうする？スクリーンからのスクリーン、そしてあまり中入ったけど、おおフェイダウェイ。フェイダウェイ最高が出てましたけどブロックされましたね。今のはちょっと痛いか。ここでクリッパーテが2点返して3点差。おっとこれは戻りが遅かったかな。さあどうする？ここでスリーを決めたいところだけども、まあここで一番いいのが点を決められないことですからね。そうすると第2クォーターにもちょっと響くか。ちょっとこれは無理にスリーを打った。5点差ですか。ですが良かったですね。ブロックしたところはけどなんで選手交代が出てくるんだい。別にそんな権限はない。Stingy on the defensive end in that first quarter. They were just getting up into people. Just a great job, really, of making the game ugly, trying to muck it up a little bit out there. 中入れるか。入ったけど入らず。だがオフェンスリバウンド取ったね。They've got Jackson. クリッパーズインサイド弱いか。 Andrew Shamet is out there with Jermichael Green. Then it's Williams. And Harrell's in at the 5 down low. これはミス。 That's going to be out of bounds. Los Angeles will retain possession. And we've got an update here, so let's check in with David Aldridge reporting from the sideline. Hey, Kevin, it's a misnomer that in the era of three-point shooting, people don't want anyone to take mid-range shots. Many of the league's elite players still thrive there. Kawhi Leonard has run, and he explained how. 今のシュートも強引ですね。おっとヤニスが帰ってきていたいつの間にか。さっきやりよく失敗した時かな。あの時かな。ポストプレーを要求。はい。ポストフェイダーウェイですがちょっとこれは遠いかな。コーナーにパス出せず。おっと中入ったけどちょっとこれ無理があったか。中にちゃんといましたね。あとヤニスがいかにく。
Greg, 11 years ドロ for you ッパ in ー the ですね。ギアドロ NBA. You ッ had パ to have ー。 some favorite フロー players ターシュー that ト you っていうのは played 超えるんだ beside ぞ you と with. You know, it's 見 a せつけられ great ました call, ね。 and there were a ton of them. クリッパーでおっといけないブロッ Gary ク。 Payton, I got a chance to play with Gary for a year and have known him. クリッパーズ第2クォーター点取れてないですね。 And it's really ちょっとここ about で his 厳しいですね。 personality. This is a guy that 河合とポール・ジョージが帰ってこないと厳しいところがありますが、ヤニスにパスしてのダンク。another guy. He would run through a wall. 今のパスしなくても入ったんじゃないかなって私は思います。 And then Scottie Pippen later in my career, タイ just ムア a ウト、 winner and somebody クリ who ッ I パーズ。 competed against for many years, but then having the opportunity to play with up ここで close. 河合と I ポー got ル・ a ジョージを greater 出す作戦でしょう appreciation ね。 for his skill set. People calling him the タイムアウ MVP ト終わりと。 because he doesn't want to relax. He said he fears これは failure, バッ so クス he で has すね。 got to get better. そこに Here's パ what ス。 the Clippers are going with right いけ now. たんじゃないか。 Zubats is checked in for Montrezl クリ Harrell. ッパーズは Marcus 全 Morris 員 comes です in for ね。 Landry Shamet. Paul George is checked in シュ for ーティン Lou グガードポ Williams. ヨで、そ And の it's ほど河合 Patrick が入っ Beverly てき in まし for た。 Reggie Jackson. Just 5 to shoot. 時間がね。あっ Morris と passes 河 to 合にパスしたがちょっと厳しいか。 And again, it's the Clippers missing. あの時 Well, 間 Greg, there's で been some あの場所 debate. で What パ do you スされても think? 厳しい Is ですよね。 Giannis the best player う right わ now? あとアリウー I プ。 tell you what, if there's a conversation, he has to be in it. やは Some りバ people ックスにちょっと might 分 go があ with るのかな。 Kawhi, Kevin Durant, he's coming back. LeBron James is there as well, but Giannis is あ probably the とヤ guy ニス to 相手に lead ポスト that プレーを挑む conversation. が、おっ Out と of bounds. Milwaukee takes possession. ターンオーバーしてしまいました。クリッパーズ厳しいですね。 We're just over 2.5 minutes なん into で the こうク second リッパー quarter. ズなんでしょう。レイカーズじゃないんだよな。なんでだろう。レイカーズとクリッパーズがそれぞれ首位なんですけどね。あっとオフ Pass to Bledsoe. ェンスリバウンド取る。 And that one goes out of Out bounds. of bounds. Last touched by Matthews. Yeah, that's a tough one. An experienced player in the pro game shouldn't be making that pass. Clippers trail by 13. それぞれね、イースタンカンファレンスとウエスタンカンファレンス、まあ、セ・リーグとパ・リーグみたいなもんですね。 Kept alive. この首位がそれぞれミルウォーキーバックス、今勝ってる方のチームと、あとここにはいないんですけど、ロサンゼルス・レイカーズっていう、ね、レブロン・ジェームズがいる、今はね、いるチームなんですけど、フェイダーウェイですが、まあ、今のはリバウンド通す作戦でしょうね。結構、ね、クリッパーズの選手が Well, if it ain't broke, 入ってま don't したから fix it. ね。 They keep getting it in the paint and continue to score consistently. 首位対決になるのかなって思ったんだけど、ここが。なん Here's だよ、 George. うまい。 Plenty of room to ス knock テップ down バッ the クシュー shot. ト。 That's just a good-looking shot from Paul George. Gets it right into his shooting pocket and finishes it off with confidence. Here's Antetokounmpo. That's Oh. good. Basket number 5 on a 5 for 8 night shooting. Well, we've seen 過 that 去 movie 3 a 分 few 40 times. 秒間の Having 得 an 点 easy が bucket 12対4。 in the paint. やはりクリッパーズね、ちょっと厳しいものがありますか。お、うまいですね。ステップバックが失敗に終わる。 151 left in the first half of あ、 the これ game. はうまいで And す。 that one is good from Zubats. That's a pretty sweet dish there by クリ Paul ッパーズ George. は Just selfless on ヤ that ニス one. がテイクオーバー入 And ってます Milwaukee ね。 calls their first time out of the game. And the But the Kawhi versatility と of Paul George's game, あとは elite defense ポール・ and ジョー rebounding, ジか steals な。 and なんで deflection. 結構 You ね think、バッ about クコート Paul に寄ってる George んですよ moving ね。 to そこ several がちょっ teams, と yet ヤニス still がい having ることによって the 結 impact 構 on both ends of the floor. 潰され I てるの think か that な is っ a ていうのは telltale あります sign よ。 that you have an elite いきなり talent in Paul George. Green is checked in for the Clippers. Big group substitution here お for っとう Milwaukee. まいですね。 Ilyasova's checked in. Pat Connaughton comes in for Chris Middleton. 今のはいいプレ Dante ーです。 DiVincenzo. He's checked in for Wesley Matthews. なんで、まあ、 And やは George りフロントコートが Hills 強 subbed い in for Eric レ Bledsoe. イカーズが良かったんじゃないでしょうかね。私は Here's そう the 思いま pass す。 to Beverly. スリーポイント、 That three off ス the リーポイン mark. ト入 Not って sure る。 how he finds himself 一回だ in け入っ so たか、 much バックス space で。 there. He's kicking himself あ for ー、リ whiffing ー a プ bit on that one. 決まってしまう。 That's a nice toss up there, so you got to like the timing. But of course, that's Giannis. He's going to grab anything. George dishes to Green. And George kicks レイ to カーズ Green. にはアンソニー・デイビス、ドワイト・ハワード、ジャペール・マギーがいますからね。 Good, and it's Green picking up the assist. Beverly's got 6. That's a pretty impressive finish for Montrezl Harrell. Bucks leading by 13.
Pass to Connaughton. パスできず。There's 42 seconds まあ left 今 in the のは first ね、 half. ボールこぼしそうになったから、まあしょうがない He'll で has す the ね。 open look, and he overshot that one, missing. Yeah, that miss might stick with him for a little while. That's kind of a shoot-around jumper if I've ever seen one. Here's Beverly. これは厳しい。 It's hauled in by Ilyasova. And so Antetokounmpo will bring it up for the Bucks. 16 seconds left here in the second. これは時間ギリギリまで待つ作戦ですね。そろそろ動きます。 Clock at 6. 得意のダブルスクリーン。どうする？ And Connaughton has it in the あ corner. あ、そこでパスされても厳 And しい so んだよ that's the ね。 end of the first half. Bucks lead by 13. And don't go away. After the break, we'll see you right back here for the start of the third quarter. 多分みんなオフラインでやってんだろうな、あれな。オフラインのこういう NBA の試合でも時間ない時に自分が評価を下げられるのは嫌だから時間ギリギリでパス出すんだけど、オンラインでやっぱりその癖がみんなついちゃってるから時間ギリギリでパスされることが多いんだよね。Yeah, we'll see if the double teams start to come here in the second half to make them adjust offensively. But he's going to keep going お at っ it. と、 And on the floor for Mike うまいですね。 Budenholzer, the second ス half. リーポイント。 The backcourt comprised of よく見 Bledsoe てい and ますね、やはり Matthews. コートを。 Middleton and Giannis are the forward tandem. And it's Lopez in at the center filling out the middle. Outside Leonard. 河合が行くか、蹴るのかいけない。スクリーン確認行く。ボールがこぼれて、どっちが取る？河合が取ったが、ちょっと時間がない。 And it's Leonard missing. Milwaukee leading by 16. さあどうする？ Bledsoe passes to Antetokounmpo. And the slam dunk by Antetokounmpo. ここまで高するともう厳しいですかね、これは。 Scanning, noticing somebody's open, get them the ball. He gets a chance now to catch up with the fourth member of our crew, Hall of Famer David Aldridge. 配達 Hey, だ Kevin. が、 Well, if は you い。 just look for a few minutes at Giannis Antetokounmpo on the court, you know why he's called the Greek Freak. But it's the drive that makes him an MVP. He 今 said, グリークフリー "You クって言 try って to まし make た it ね。 complicated. Life ヤ is ニス simple. の相性 You み know たい what な you もんかな。 want, ニ go ックネー get ム it. みたいな。 Do what it takes every day グリーク and フリー don't クっていう lie の to は日 yourself." 本語に訳すとギリシャの代わりだねっていう意味らしいですね。ロペスにパス出せんか今の。 Back to you. Love the intensity. David, thank you. 私もちゃんと調べまし Catching た。 up on the changes for Los Angeles. Greek Montrezl Freakって Harrell なんやねん comes って in 思 for って Morris. Lou Williams is subbed in for あ Patrick ります Beverly. ね、ミドルトン Well, の the スリー talk at が。 halftime must have been a good one right now. 3 straight buckets to start the quarter. Williams looking around. それは厳しい。 Bledsoe with the defensive effort. Well, they've been better than good on the glass today, and there is a glaring discrepancy また入り between ましたね。 these 3 two 連続 teams スリーですね、これ in で。 that area. Yeah, great outside shooting, 調子がいい really ですね。 fueling this run. Outside Williams. おっと、うまい。 Sweet little floater. Well, there it is. 0 of 3 to start the half, and finally something finds its way through the net. A 3-time Sixth Man of the Year お last 返 season. しと Lou 言わん Williams ば named かり his に newborn son ですがこれは入らず。 in honor of his success in that role. We ここ talk で a 顔 lot about the 中 Mount Rushmore パス of 出 the せんか。 game's greatest players. And maybe we can start to ちょっとそれ厳しい chisel です out ね。 the sixth men of the year in the NBA. Lou Williams would have to get some serious consideration for that monument. Bledsoe kicks to Matthews. そっからどうするんだい？ Back to Bledsoe. The kick out to Matthews. Lets it fly from 18 and misses it off the right side of the rim. パスを出したその判断は良かったんですが、 George passes ちょっ to と時間が Leonard. なかったですか Here's ね。あ、 Zubac, 危ない。 defended by Middleton. そういうところでしたね。あ、ス Fires for リー three. 入りませんが、オフェンスリバウンドを取 Pass to る。 Harrell. そしてス Jacks リー up ポ a イント。 three. これ Offensive も入りませ rebound. んが、オフェンスリバウンドを取る。素晴らしいですね。 On the wing, です Williams. が、時間がない。あっと、ディープ・ジョージ。またオフェンスリバウンド取る。 And he わーお、 makes no mistake ト on the ップから slam の dunk.
is タ a ンディング product ダ of ウン。 pure effort, guys. 今のはうま I いです agree, and ね。 that's nothing new coming from him, GA. He loves going to オフェン work スリ on バウン the ド3 rebounding, 回連続で going 取 to れます work on the か。 boards. いいじゃない Stick で with すか。 fundamentals there. Shot goes up, box out, or で he'll しょうね。 destroy you. た So また for the ま Clippers, Landry Shamet 今まで comes が in 調 for 子 Leonard, が and 悪い it's とか Jackson な in ん for か Paul 変な George. のが重なったのか、そんなやつなのかな。それとも Hill 今のが against たまたま Jackson. なのか。今はグラスクリーナーのテイクダウンが入っておりま Now す。 here is Hill. D right on him. なのでリバウンドは強いでしょうね、今は。 Korver no luck. Clippers trail by リバウン 19. ドの落ちてくる位置が見えますから。ゲーム的な話。 Outside Jackson. 今中にそのまま行ったら。 The shot by Williams no good. Yeah, one player sometimes can drag down your offense, and he seems to be an anchor here in this quarter. Hill dishes to Lopez. それ Hill は入ら inside. ない。 Jackson on him. No good. Defense And they can't demand put an end to this drought. They've been looking out of そっ sync かどうする offensively. んでし Yeah, ょう their か。おうまい。 offense has ground to a standstill. Their son 先ほど Cole から Gregg スピ was ン one ム of ー the ブか top らの high school players in 得点が America. あり A ま lot of すよね。 services had him number one. Talk about what it was うま like くよけている印象 going がありま through す。 the recruiting process as が a dad. ですが大丈夫でした。 You know, it was fun for the most part because he really kind of kept everything in perspective. And the そ teams れ we はちょっ dealt と厳 with, しい the のでは schools we dealt です with, が、オ man, フェン they ス were を all 取 top って notch. ファウ So ル。 that process about as enjoyable as one could ask for, but at the same time, it's still stressful, man. That's 1投目 still は your 入り little ま guy す。 getting ready 1 to head 投 off 目 to は college. 入りま You're す。 a dad and a proud one at that. And the veteran Korver, one of the deadliest outside shooters of all time. Catching up on the changes for Los Angeles. Green, he's checked in for Zubats. Marcus Morris comes in for これは Montrezl 厳しいです Harrell. ね。 And it's Patrick Beverly in for Lou Williams. Jackson against Hill. どうする。 Now here's DiVincenzo. Still looking for his first bucket 中 in に this one. 入れば。And that'll be 2 free throws coming up. Officials on the こ call れ with でバ the ッ foul. クスにボーナスがつきました And ね。 that foot injury robbing ボー Dante ナスはだい DiVincenzo たい of much of his rookie season, but in year 2, 1クォ he ーター has で a ね。 nice bounce back. One ofなん the だっ things, てかな、 Greg, 4 that か I think 5 is か most important for 4 any か5か player 6 at か忘れ any たんですけ level ど、そこは。 is any time that you're hurt, you still have an opportunity 今作 from the bench 今作ではない。 to これ pick up では some な of い the な。 nuances of the game. 前作の There's 時 no あんまり doubt フ that ァウル Dante did that last year, and this year has stepped in and continued to contribute to this ball club. And physically, 前 there's 作の時 no あんま doubt りファ they've ウ been ル the しなか stronger ったから team. な。 A plus 10 rebound advantage tells you all you need to know. ね6だってかな、5だってかな。 Connaughton That's a goal passes to cut. Lopez. で、確かにね、そこから第4クォーターかとか、 And again, the オー Bucks バータイ miss. ムかとかで Well, も he's ま a た guy 数 that が変 count わ on っ the てくるんだ produce よ from the ね。 mid-range. He doesn't miss too だか many らそ open こが looks ね、 from ちょっと there. 覚えづらいのかな。 Just 1 second between the shot clock and game clock. で、それぐらいね、ファウルすると、ボーナスがつくんですよ。 Jackson with it. でさっきみたいにシューティングファウルとか、 And the pass to Morris. ああいうのだったらデフォでもうフリースロー Tries 1本 again. ついてるんだけ He ど、 lays it in. Terrific score で there 他は off リ the ー miss. ガルユースオブハンズと Doesn't か、 get a ton of offensive rebounds, but これ making は that one 惜 count. しい。 And so it's the Milwaukee Bucks taking a 19-point lead into the break. ボー The ル持って defensive る work 相 they've 手の done ね、 against Paul George has ボ been ー a ルでは big なくて factor. 手とかに He hasn't 手 done が当たっ anywhere てしまっ near たり the する kind と of damage we expected. このファウル We've になるん got ですよ。 more NBA basketball coming your way in just a minute. でね、普段このイリーガルユースオブハンズとかにはフリースローつかないんですけど、ボーナスがつくとついちゃうんですよね、フリースローが。なんで、ファウルをしづらくなってしまうというね、欠点があるんですけど、これは And 次の let's クォ go ーターにな back る to a と terrific 消えるんで、 pass that we're calling tonight, our State Farm assist of the game. これはアリウープでしょう And the ね。 definition of teamwork Visually. right there, guys. I mean, what great communication between them, and what a beautiful feat. The coaches talk about it all the time, but to be able to play with that 先ほど kind み of たいにね、 feel, nice ク play, ォーターの終わりの方 collaborating, でつくんだってまだいいんですけど、 improvising, 結 and 構 organic. ね、その中盤とか初めの方とかでつくこと And た as we ま head に into the fourth, we'll see if there's a あるんです comeback よ in ね。 the ファウ works ルしすぎる。 or if it's more of the same from the first 3 quarters. ちょっと Morris シ is リーズ out ボー there ルになっ with てしまった Montrezl Harrell. And there's Jackson. Then there's Landry ファウ Shamet. ルをしすぎ And て it's るとね、 Beverly in at the そうなっ 2. てしまう。 That's who's out there for the Clippers. Milwaukee leading by 19 points. Right side Hill. 次は池田が
これ入ら Some ず。 solid defense there from Jackson. Not great numbers, but great effort in this one. Sounds funny, but I think he's been a positive for them. Clippers moving the ball around. 中い Here's たが Shabbat. Lopez with バー the ブロ block. ックですがリバウンド取ってこれはちょっとチェックが厳しかったがスリーポイント決めて As く they're る。 trailing in this game, they're trying to stay in it with the ここ triple. か They're ら shooting a 点 lot を取 more ら of せ them なけ than れ they did in ば the first half. クリッパーズに勝機が見えてくるんです Pass が to ね。 DiVincenzo. From それは deep 厳しい three-point がちょっとこれ range. は厳しいスリーポイントなぜ打 And った that と was いう a 技 little を bit 得 of な a い。 range check for him. Well, I thought they played smart, and then all of a sudden it was maybe a little too flashy there, and that's unfortunate. ファール。 Well, you know, teams look for plus sixes, players whose 今 B だ wingspans ったなブルック・ロペス。 exceed their height by a half foot. 完 Montrezl 全にあそ Harrell こが間違って is a た。 6'7" player with a あーと 7'4" フリースロー wingspan. 失敗。 If you're struggling with the math, ladies ヤ and ニスも gentlemen, 書いていたのでちょっ that's と a 厳しいんじゃないで plus. すか。 Leonard, he's checked in for Los Angeles. Paul George comes in for Reggie Jackson. Pass to Harrell. In the corner, George with it. ポール・ジョージ。 Over Matthews. いやーそれは And 厳しい that のか。 one's good, はい。 George. And between his length and his これで athleticism, 13点 Montrezl 差。 Harrell well suited ちょっと for 厳 that しい role で of すか small ね。 ball center, Greg, in today's NBA. Yeah, I mean, he's fearless. Even giving up a few pounds, a few inches, he'll go right at you and making steady improvements as a ミドルシュ rebounder ート year over 入 year. らず。 I know it's about defending the post and the three-point line these days, but still got to be active in the mid-range area, and the defense gets away with one there. And Beverly kicks to Harrell. からバ It is ッ now ク to スに George. 点を取らせてあとスリーポイント入らず It doesn't go for him. Now the Bucks take it the other way. バックスに点を取らせずに5連続で得 And 点 with を the 取れれ success ば they've had rebounding the basketball, いいのです they're が right where そ you'd れだったらまだ expect ね them to be い firmly けるとは in 思うん the ですけど driver's seat. チームの士気も上がりますしねですからこれちょっと厳しいかとシュートせず中 The 入っ Bucks て need to get a shot off here. いい And that G2 one's good by Lopez. Right there in the pick and roll, Giannis ここで showing good attention to the 残り details. 時間 He が delivers 3 that pass on 分な point. りました And the Clippers Time out. call time here. クリッ An パー era where we're seeing teams turn away from the slower 7-footers. Brook Lopez 15 still 点差は playing a 厳しいです pivotal よ role ね3 for 分 the で Bucks. There's been a lot of talk in recent years, Greg, as how the big man has や been はり played ヤニ off ス the をど floor うするか in と the いうところ playoffs. は That's 大 just きいで not し the ょう case ね with Lopez ここはヤニス because だ he's と been 私は able 思う to はい step out and shoot threes along with being a really reliable rim protector. まあここは見なくていい Catching か up な on the changes for the Clippers. Zubats is checked in for Harrell. Lou Williams is subbed in for Patrick Beverly. And on our sideline, our reporter, David Aldridge. Well, during the break, I listened in on Doc Rivers talking to the team. He said to them, guys, かわいい coming スリー up, ポイン this ト is where the game could be won or lost. 入らないの You が need 痛いで to すね make ここ plays が on both ends. Stay focused, stay locked in. 今の Trust は one 入ら another. なかったの痛いです See が if they can keep まあ that trust 点も going. 取らせなければ Thank you, David. 勝機は見ていくんじゃないですか Bledsoe looking it ポス over. トプレイ Antetokounmpo against なん Morris. か普通に入っ And た the slam dunk by Antetokounmpo. Sometimes it takes a while for all that length in Giannis to catch up to those feet, but once he does, man, he can explode. George finds Morris. From the top of the key, おこれ the は入りま shot's した good. You can't just stop when there's a pick set up. Gotta fight over it ヤ as ニ a スが defender. また That's しても one テ that イ the クオーバー入 coaches ってます will ね watch てか tomorrow with that player. You グラス hate クリ to ー see ナーなん him だ give up in that situation. 普通にオフェンスリバウンドあとブルック・ロペスも Give them credit. They've worked こ hard れは all も game う厳 now, しいですね looking to finish. もう No, 残り2 great 分もつ job って of ますし getting ね in position しかも to 3 win 分 a の時 game. より It's も been an all-out effort 点 for 差 the が squad. 広がっているとい Williams う dishes to Morris. だいぶ厳しいなぜ打った Here's Zubats. Yes, It's they in. bundle He's a both. very efficient 5 for 6 on the game.
And the rebound and the follow show you what he is all about. Gritty and determined with a soft touch to match. Here's Middleton. Good, and Bledsoe gets the assist. Bledsoe's got his 4th assist in this one. And guys, what we saw here tonight is one side having everything going for them. Huge margin of victory for Milwaukee. This was a physical game. Yeah, I mean, they were aware of the rotations defensively and were able to attack the rim. And we watched one guy all night long, guys, and looking at the stats just confirms what a dominant game he had. What a night tonight it was for Giannis Antetokounmpo. He was extremely efficient offensively, got good looks, and really knocked down big shots all game long. They maintained focus all night and along the way put on quite a show. Yeah, the cool thing is that they look like they're having a blast out there. Everyone on the same page, contributions across the board. Outside, George. Whistle blows. And that is just a deflating error on his part. Yeah, he knows he shouldn't have made it, and that's just really overall a frustrating sequence that hopefully doesn't stick with him. Here's what Milwaukee's going with right now. Brown is checked in for Chris Middleton. Corver comes in for Wesley Matthews. And it's Dante DiVincenzo in for Eric Bledsoe. Pass to Giannis. Lopez with the ball. And the layup falls. And the Bucks lead by 19. Making every effort to put this game on ice. You love that the guys are staying aggressive late in this ball game, just not wanting to let go of the rope. And the basket by Jackson. It's always great to get into a rhythm, but do it when it matters. Yeah, it's tough to mount a comeback like this and then fall oh so short. I'm sure that's weighing on them just a little bit. And here is Lopez. So no problem for Milwaukee as they get the win to come into an opponent's building and dominate the way they did tonight. Says, I think, Greg, an awful lot about this team. I guess they don't need home cooking to feel at home. I mean, Kevin, just a masterful performance all the way around. Well, folks, that's going to do it for now. ではまたね、エピソードでお会いしましょう。This is Kevin Harlan along with our 2K Sports crew. Thanking you for tuning in. See you.